Hello don atum, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang subscribe ik tha. Pini abangke nongnam kachethang nai Karbi Anglong pen ake Haijinu Vlog. Alangli waterfall kedo-an Karbi Anglong along waterfall kedo-an ke alanglisi chepadukdet, alanglisi paklangdetlo. Lasi alangliphan ke-support dun kenangsot lalo don atum. Lapen alanglitum alangli waterfall kepaklang ponpo lang mesen lahai nanglitum theklong lake di. Lapen alangli monit aphan kerat aning hangpik alangli. Lasi alangli sitame monit aphan raplo, alangli nelitum sitame theklonglo ma rat thekdunlonglo don atum. Lalo jo lasi hala sarpi aphan alangli kerap hem kerap ke alangli me-o alamlo, Karbi angbong pen ke alangli henlo first time lo bon lason hem kerap ke. YouTuber angbong pen hem kerap ke Karbi angbong pen theklongle pin na. Lasi nangli lason klem pon subi anon la kaprek kaprek atum sitame la dukpikpik atum aphan nangli lason rapdun bom lalo. Lapen alangli actor angbong pen alangli kekan thek nai ta alangli inutlo, lasi alangli kekan lahai thek ponlonglo ke di don atum. Lasi alangli kekan punon chepadukpik, lasi alangliphan ke-support dun kenangsot. Kekan punon thekpik lapen aning punon alangli mesen lapen monit aphan punon alangli rappik. Lasi alangliphan ke-support dun kenangsot lalo. Lasi next waterfall sitame nangli paklang pon thubom an sose konat ma la Karbi Anglong atok ati konat nat ma waterfall kedo lasi nangli paklang pon vernon la rat aphan nangli pachini ver paklang pon vernon. Lasi alangliphan support dun vek nangpo, lasi next waterfall konat nat ma kedo alangli lata paklang pon vek nangpo, alangli mane first do upload dun nangpo athe. Lapen alangli artist tame handsome pik lapen alangli cute cute pik bolo ta bolo pik, lasi alangli video kaselam lapen alangli YouTuber ke apun kechok pame pusi neli pudam. Lasi lahai paklang pon thek apot alangliphan chorolo, lasi lahai paklang pon vernon nangli iphrang ta. Lasi pini video abangke la-an avelo, dome thakme.